votre rendez-vous du dimanche. Business with You, présenté par Dilesh Sharma. Time is just a mere illusion. Ce sont les mots d'Albert Einstein. E pourtan, ler li siper inportan pou tou lemond. Ena ki konsilte zot portab pou tcheke ki ler la. De lot kote, existe egalman les smartwatches. Sur le marché, isi a Lil Moris, il existe toudmem enn mont a 100% ki ou kapav personaliz li. Lekip de Business Review amenn nou rankont azordi Amalgam Watches. Abdurrahim Hosseini, mo fondater de lakonpagni Amalgam Watches. Amalgam Watches se premie konpagni mont dorizinn morisienn kot nou fer bann mont personalize, ki integre boukou bann valer inovatif ki momem personelman mo ena. Epi, the idea behind is each watch reflects you. Our motto is, "All watch tells time, some tell their story, ours tell your story." Nou finn fonde an 2017, epi 7 an apre, mintnan nou pe koumans fer bann expansion ase interesan dan le marse orlozie. Rahim, rakont nou enn tipe ou parkour depi le debi. Mo sorti depi enn fami biznesmenn. So, mo mama, mo papa, zot ti bann biznesmenn. E par laswit, mo finn gagn letik, le management, boukou bann fondasion biznes avek zot. Me sepandan, I was always a creative at heart. Art, sete kiksoz ki mo ti toultan kontan. Se par loportinite e sirkonstans ki mo'nn al dan sians. Lerla, kan mo'nn gagn loportinite pou rekonsilie le de, that was my eureka moment. And it came with Amalgam Watches. Epi par laswit, mo finn koumans aprann the skills required to develop the product, Photoshop, SolidWorks, CAD design, 3D printing. E enn parti de mo allowance monthly ki mo bann paran ti pe donn mwa, mo ti pe investi li dan pey mo bann 3D printing. Epi par laswit, le Dokter Soumaïa Hosseini, ki mo panse enn tipe koni a Moris, li, li finn finans Amalgam Watches, kan li ti pe ankor dokter an Chine. So, in terms of challenge, lindistri mont is a very cutthroat industry. Alor, si ou pa pe vini avek enn lavantaz bien kler, bien net, you are going to drown. Kouma rant dan latelie kot ou, Rahim, mo trouv enn sertifikasion de Made in Moris. Bravo pou set labelizasion. Egalman, ou ena ou kontribision ki ou finn aporte avek la MRIC, don enn konpetision nasional kot ou'nn ranport pa mal de tit. Partaz nou enn tipe apropo sa bann lavantir la. Antan ki enn zenn biznesmenn, tout support is good support. Ou pou ena toultan enn problem larzan, ou pou ena enn problem sertifikasion, toultan pou ena kiksoz ki pou manke. E ena bann instans gouvernmantal, par exanp, SME Mauritius finn ed nou enormeman. SME Mauritius ti donn nou nou bann premie anplwaye, inn pey li pou nou pandan 2 zan, kot nou fer bann devlopman extraordiner sa. Amalgam an limem, li ena so label le Made in Moris, ki ou pe bizin montre enn konversion de 80% valer o nivo lokal. And we are the only watch company in Mauritius that has the label Made in Moris. Mauritius Research and Innovation Council, zot finn fer bann konpetision e zot bann partner osi finn fer bann konpetision. E mo finn partisipe a tit reprezantan Amalgam e Chiron, enn lot proze ki nou pe travay, e nou finn gagn bann award kouma Most Innovative SME Award, e nou finn gagn The Best Innovator par Graines de Boss. Sa se enn organizasion franse. Voilà, Tariq. Korek. Voilà to mont. Mersi. For another 6 years. It's been 6 years. It's been 6 years. An 2019 mem, mo'nn fer mo mont, Amalgam Watch, e se enn unique piece. Seki pli fasinan ladan, se ki personn pa pou ena enn lot mont parey, donk li pou mwa sel. E se sa ki mo ti pli kontan de sa konsep la. Si ou gagn lokazion pou al kan ou ti ena 22, 23 an, ki ou pe koumans ou biznes e ou ti ena pou donn zenn Rahim enn konsey, ki ou ti pou dir li? You will feel like giving up a lot of times. Me selman pli inportan, pa galoup deryer tro boukou proze. To'nn perdi boukou letan dan sa 8 an la, kan to'nn al rod lot proze. So sometimes the grass is not greener elsewhere, it's where you water it. Misie Hosseini, se tout lekip de Business Review ki dir enn gran mersi ki ou'nn akeyir nou azordi dan set bel vil limier e ki ou'nn finn partaz ou zistwar. Se lakreativite e lanvi dinove ki finn pous a enn lide de biznes. Comme ceci, Business With You donn nou randevou lasemenn prosenn pou enn lot lide de biznes avek ou, Business With You.